ideal macam meja hutan saja ni. Okey lah teman-temanku semua, kita sudah sampai ke lokasi spot kita hari ini. Mudah-mudahan kita akan mendapatkan koin hari ini yang memuaskan. Mak dah betul 2 ribu. Kenapa ya? Kau ambil kat mak tirau ke. Kenapa? Dah dua untuk Tekan. dua abang. Ambil dah tabur dari mak dua-dua. Apa buat dia yang ada yang menangkal apa lagi? Pada tu. Kena duit. Suci. Iya. Jangan balik kat belakang. Betul saya. Begini.
Oke dah teman-teman, kita sudah shot 1 ekor babi hutan. Oke, mantap guys. Hari ini kita meraihkan 1 ekor poin hama babi ya guys. Ayo kita lihat poinnya. Kita mendapatkan hari ini poin babun. Ya, ini poinnya ya guys. Ini poin kita di sore hari ya guys.